God have mercy upon us. Wait, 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 Mr. Money. Ah ah, baby now, what is it? They just dey call you Mr. Money for nothing. Wetin you don do for me for the past 8 years wey we dey date? You know I did not have work now. This hair, you know as I take get am. This clothes, you know as I take get am. Eh, now this is just 8 years relationship. 8 years, and you have not make me proud before. Hello, Godfather. Situation report is cool and clear. Okay. Orange 707717. That's the Echo Blazers. That's the situation report. All clear. Ayé òyìnbó ni dákínítì ayé òyìnbó jẹ́ kí sọ Yorùbá. Má dira o, má dira. No problem. Baby, I'm gonna make you proud today. You dey use your function to play. I'll be back. This man! We just pray. You dey ready. Hey, y'all, come look at this. You never see anything. You never see anything. Just start. Hey! Wahala, wahala, wahala. My love. My love, I'll make you proud. See, apple. Where my baby? Ah, I'm gone. Abeg, abeg. Bro, I don't like the way you dey hold me since. Na him be this. Na him be this. Yes. Are you playing? This. What type of playing is this? Oya, let's start now, Stiti. You wan use me do ritual? See, calm down. Dem be nurse and doctor. Wetin be this? Nurse, wetin be this one? This one na calabash of blood. Now we go use call your blood. You wan call my blood? Wetin doctor come dey use jack dey do now? This one is called hijacking. I go use am hijack your sickness bone fracture. Oya, straighten up. Wetin be this? Wetin be this? Chidi Ade. Omo, na dream o. Yes. Ah, e be like say I don dey okay o. Ah, are you playing? What type of playing? Doctor, see, na him be this. Hold am well for me. Wetin be this? You never see anything. Just Jesus, Jesus, Jesus. I'm done. Hello. Hello, baby. If you don enter this street, call me now. See me. You no dey see me. Oh, I no see anybody for this street o. Na only one Alhaja I dey see. Lolo. Wait o, no be you be Mr. Money Entity for Instagram? Yes, na me na. As I pass, you don dey smell money, money for my body, abi? Which stupid money? You wey dey smell poverty, poverty. Don't do that. Don't do that. I think say you talk say you wan come marry me before. Yes, na. Na wetin carry me come here be that I wan come marry you. Wait, give me a minute. Let me bring the ring out. Smile na because of my spirit. See, this marriage na for better, for worse. Oya, marry me, marry me. Wait o, why you use leg waka come? Where those cars wey you dey post for Instagram? Oh, my cars. Dem dey car wash. Where your 30 BG Cuban? Oh. That one na Instagram vibes o. I thought I found a wife. Go and marry your village people. We just pray. They know the right number for this. Hello, good afternoon o. Good afternoon, sir. Abeg, make una no vex o. Shey all this house wey dey here get numbers? Go ask your grandfather. Una know the one wey be number 12 for here? Who's number 12 here? Na this house be number 12? Yes, sir. Yeah, thank you, thank you. You ask where you leave the house without telling me, eh? Do you know how much I invest on you? Eh? I will deal with you today. Shey na here im sugar mommy come park come? I think say na Banana Island. Oswald. Hey, y'all, come look at this. Good afternoon o. I want to see. My chichi Linto, my baby you want. Don't worry, eh? That 500,000, I'm going to collect it for you this evening. This evening, this evening. Obìnrin. Mr. Money. God have mercy upon us. Hey, Mr. Money, na you be this. Masha, so na as dem talk am na here I meet am. Ah, This your sugar mommy business don dey favour you. Na there dem dey see you. My friend. See, point of correction, sugar mommy business no dey favour me o. Wetin happen? I dey suffer like this, it's not about food. Oga, you wey fresh, you never chop? Really, nigga? If I tell you wetin my eye dey see, you sef no go believe am. Oga, our eye go dey face am together. See am, I don carry my bag. No be so, no shout, make she no come here. I carry bag come, na who may accommodate me? She dey wicked me like this, she dey maltreat me. See, I'm staying here o, nothing. I don tell you, Mr. Money, carry your bag, dey go back o. Yeah, so because you don dey enjoy now, me your friend, you wan downgrade me. It's not supposed to be so. See, Mr. Money, carry your bag, dey go back o. I'm staying here. I wan dey enjoy like you. I want problems always. No, I no dey go anywhere. I'm staying here. Carry your bag, dey go. Good afternoon, ma. Good afternoon. Jesus Christ. I'm Masha friend. I'm his friend from village. So you're here to stay? See am, she say I can stay. See, I'm so happy, man. Okay, welcome o. You dey use your generation to play. You dey use your next generation to play. Hello? Wise B! See, the sugar mommy don accommodate me. Jesus! I swear. See, no worry. If I don come village next week, I go build all the land wey I come. Nonsense. Oh, I thought you said I'm here to stay. Idiot. No worry, Mr. Money. She go soon turn me back. Shebi I tell you say this sugar mommy work no easy. That's what they do for here. No smart dey talk. Masha! Jesus Christ, I'm feeling devastated. So no be today dem dey turn you to things. No worry, I dey evacuate from this house. No worry, I need to go back. Wetin be this? Ah, I'm done. Mr. Money. Mr. Money. Which Annabelle? No, you are cheating on me. I can explain, babe. Calm down now. Everybody lie down. Hey! Where's the money? Jesus, Jesus. Where's the money? Where the money? I dey follow una. Wait o. Which money? Your money or your life? Ah. Who tell una say money dey here? Do I look like a joke to you? I said, where's the money? See where I dey stay. I no get money. Shut up! Ah, Bakasora, you wan kapa? Man, I'm a corporate armed robber. Abi money dey this house, I no know. If you shake, we go shoot this one. Two bullets. If I move, you will put a bullet to my girlfriend head. Are you playing? What type of playing? But I never put a bullet. Wetin dey go on? Na your husband. If you don't provide the money now, I will put a bullet to her head. Now, now! You dey mad? Put bullet for which person head? Dey shock you. No be wetin we plan be this na, Ashu? Oh, mama. Go calm down now. Ma jikere, make him bring the money come out. You don pour sansan for this garri now, na. When you jikere, now you wan shoot me so? Ah. Okay. So, una plan am? No, na she plan am. Na she be the thief, no be me plan am. Oh, wow. So because I say I go carry you go Dubai, Louis Vuitton shopping, na why you go plan robbery? I no get money, na just jata jata I dey talk. Wait, so you no get? Ha! I tell una say right from time wey we come inside this place, this man just look wretched, nothing visible, nothing accompanyable wey we fit get for him body. The only money wey una fit see for my hand now, na that money wey dey back of my name, Mr. Money. Make una just comot the money, leave the mister for me. Abi? But you know wetin? We no go allow am go. Your husband dey go with us. You understand? This man na useless person. See my structure na. I no get anything. Your family member go pay. This one na super story dey do. Carry am go dey go, Joe. God have mercy upon us. I go. I'm done. Ah, Obi.